Ahí veo una tela de araña. Acabo de empezar a filmar. Solo tengo tu foto allí. ¿Tu foto? Sí. Tu foto. Basta, chicos. Eso sí, fueron personas. Pero solo una de ellas está muriendo. Cállate. Pero... qué ganas, ¿eh? Cosas. ¿Qué es eso? Eso sí da miedo. Eso sí tienen que ser personas. Sí, por lo general. Follando. No sé. Sí, acaba de haber pasado. ¿Qué era eso? ¿Y qué es eso? Había como un grito. Sí. No, de verdad. Está filmando. Sí. Grito. ¿O no? Deberíamos separarnos. Basta. ¿Qué es eso azul que se ve ahí? Es como está rota la cámara. ¿Quieres ir a ver qué es? Tranquila. Eso solo es un pájaro o algo. ¿Y lo del agua? Solo es un pájaro o algo en el agua. Basta, chicos, basta. Vamos. Vamos a casa. Sí, nos va a costar un poquito.